Jadi sebenarnya do. Ya, telepon ma, telepon ma. Andre. Masa ma kontak. Jadi, mauliate ma tutu di Tuhanta. Di ari na uli, di ari na denggan on. Di partoktok ni mata ni ari on. Ala tampak tu hami dison. Di hamu hulahula nami, lae nang bao, songon i angka paraman nami. Pasahathon tutu di sipanganon. Dalan manjalo pasupasu. Lae, dohot hamu nang bao, songon i paraman nami. Sude ma hamu hulahula nami. Tarlumobi ma apala tingki on na mangani bagas tua nami on. Manjalo tangiang hami tu hamu lae, songon i hamu angka lae nami, paraman nami, hulahula nami ma sude. Asa sehat-sehat ma nian hami mangani bagas nami on. Dapot rejeki. Na songon on pe nuaeng na boi tarbaen hami tu jolomuna, hulahula nami saluhutna. Songon hata ni umpasa ma dohonon nami. Sititi ma na sigompa, golang-golang pangarahutna. Na songon on pe na tarbaen hami tu hamu hulahula nami, lae nang bao, songon i angka paraman nami, songon i nang naposo. Amanta Debata ma manamba pasupasuna. Sampai, Bang? Sampai, Bang. Ini tu hulahula nami. Langsung i angka paraman. Joro rahang songon i tu hulahula. Sagala. Di mana songon di sipanganon, songon na dao, salia. Jadi, mana boi tarbaen hami songon pasahatonmuna, di mana ro hamu hamu hamu. Jadi, ma tutu gabe, sian parhorasan tu joloan ni ari on, songon di nami marbagas on. Di mana mungka bagas ni baru nasida. Di bagas angka na ro pangalapan gogo ma tutu on. Alai hami ni na tutu joloan ni ari on. Pas-pas ma hamu ma tutu on, manggomgom tu muna, sian pajalaanmuna. Songon i ma sahat ni hata, songon i ma tutu. Masigompa, golang-golang ma pangarahutna. Songon on pe na boi tarpatupa hami borumuna, sai godang ma pinasuna. Jadi, Mauliate ma di Tuhanta Debata, songon i do di hamu na nang borumu. Dison tutu adong kesempatan dengke sitio-tio. Dengke sitio-tio. Sitio ma tutu dalan di pasarikan di lae nami, di pasarikan on. Tutu-tutu ma tutu mangulur-ulur di hamu angka dalan di pasarikan. Songon i do angka bere muda. Sai molo tung na marrongkap pe, sai hatop ma nasida na boi tarrongkap di bagas jabuna na marsangkap di bagas jabuna na saisina. Tung na songon on pe na boi tarlehon hami di hamu lae nami saluhutna, sai Tuhanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna di hamu. Di tua-tua nami. Bukan nomor satu tu di bagian. Horas ma hamu na manjalo, songon i ma hami na mangalean. Jadi songon i ma na boi na pasahat hami di hamu amang, mauliate ma. Hamu ma. Ala adong do holong ni roha ni angka hula-hulamu. Jadi sekaligus ma dipasahat hami tu hamuna. Alai hulala jadi holong ni rohamuna, raja nami, raja. Las do roha nami nian. Alai jolo ma hita hulala marsipanganon. Boi ma annon, alai jolo pasahat hami ma i. Imana, i ni rohamuna, alai ma jala horas. Mauliate ma di parpunguanta pagi on, mauliate ma di Tuhan. Dison ro do hami sian keluarga Situngkir. Hulahula mamboan dengke simundur-undur, jala dengke na mokmok. Sai anggiat ma sai mokmok pansarianmuna di jabu on. Dohot pisang na lambok, asa lambok roha ni angka partondianmuna. Las rohangku. Mulai dai polokon hamu. Puji Tuhan, tangiang hita tu Tuhan, sai dilehon Tuhan ma na lumendang muse sian on tu keluargamuna. Jadi dison adong ulos na las. Pe songon on pambahenan nami, sai las ma roha ni tondimuna, na bona manjalo dohot besan. Sai songon torop ni rambu ni ulos on ma, torop ni angka pansarian di hamu, songon i nang pinomparmuna. Siolo i ajar ma i, siolo i poda. Ulos on ndang alani bagakna da ida. Umpama na mangaranto do songon i. Jadi tung pe songon i ulos on nangkin, umbahen da ida las ma roham. Nasiam pe eda, unang boha roha nasiam, dapot dengke, sabutuhna nian pe dapot ulos. Alai songon on dope partordingna, alai tarsonggot do ahu besan, hamuna marulu. Marminakminak. Sai anggiat ma marminakminak tutu nasiam di jabu on. Anggiat ma sibaganding tua on, malo ma on mangkorhon, alai maol ma paluahon. Asi ma roha ni Tuhan, sehat-sehat ma nasiam on, saur matua ma hita, bere nami na tolu on. Ahu ndang pola ganjang hata, sai songon dengke simudur-udur i ma na udur. Jadi hamu, las ma roha nasiam. Ahu pe las rohangku, hape molo hamparopo nian ndang boi ahu so. Holan mandapothon on dang i, dia on ma i besan ulos ate. Malu dia na kata. Jadi, i do tutu. Hombar ma tu pangkok nami on, manopot on. Ro do hami, pala ro hami, pala muna, alai boi do tong hula-hulamuna. Jadi, dison ro hami mamboan na pansarian, nang pansamotan di angka namboru nami dohot hela nami. Jala diboan hami do tutu dison ulos, ulos las. Sai anggiat ma tutu, sai las ma rohamuna mangingani sibaganding tuamuna on, gabe inganan saur matua ma on di hamu mangkela dohot namboru nami. Songon i pe na boi pasahat hami hata saotik, mauliate ma di Tuhanta. Sadari on ro do hami mamboan dengke tio-tio, dengke marudur-udur dohot pisang silambok-lambok. Sai anggiat ma sai lambok roha ni namboru dohot amangboru nang sude keluarga mangingani sibaganding tuamuna on. Dison diboan hami ulos na las, ulos sitorop tambuk. Sai anggiat ma, sai las ma roha nang tondimuna mangingani sibaganding tuamuna on. Holan saotik do hata na boi hupasahat, sai anggiat ma tangiang nami tu Tuhan dilean angka pasu-pasu na lobi sian on tu keluarga ni amangboru dohot namboru. Songon i ma jo hata na boi hupasahat.